NLD le ralkap karlak i buainak hi a rak i thawknak hi cu election hlanpi kan si cang. Election hi a fair lai lo, cucun khi ṭia hmuh lai lo an rak chim lai. Asinain a dongh rawnnak he hin an lungtling dengmang nain a karlak ah khan buainak um ruang caah hin atu bantuk hi Trump hmang in aana an rak tuarnak a si. Hi kan theih ning a dik si cun NLD chungah hin a hlan ah khan 80 atu NLD chungah hin phu hnih phun in an um. Pakhat cu Naypyidaw phu an si, pakhat cu CC pawl. Naypyidaw Daw Aung San Suu Kyi pawng i ummi bureaucrat pawl hi phukhat, CC pawl hi phukhat an si. Hi hna pahnih hi fiang in khi an karlak i pehtlaihnak khi kep um lengmang. A van ah bia National Unity Government kan tuah lai tiin an rak ti lio ah khakha CC pawl nih kan thei lo ti kha rak si hoi. Cun hong ummi dongmarawnnak khan khi national vai election hong lim tik hnu ah national unity tuah dingmi kha an van ti tikah a dongmarawnnak ahcun Suu Kyi le a pawng hrawnghrangmi bureaucrat pawl kha nanmah thlak ti hlah u, kanmah CC nih kan ṭuan lai tiah an rak ti tikah cuticun anmah te an va ṭin piak Aung San Suu Kyi nih khan a pom lo. Asinain ruahnak thar an van chuahmi cun ralkap he an vai hnih ṭhan ruahnak thar an chuahmi cun number pakhatnak ah UEC Union Election Commission kha cu lawlaw se cun hitin um rih ko lai. Asinain khi a thar in kan form ṭhan lai timi kha an lung a rak tling. Pahnihnak ah atu i ralkap nih complete Suu Kyi le bureaucrat pawl nih an van chuahmi si lai. Khakha ralkap nih an lung a rak tling ko. Asinain khakha CEC ah an va chim tikah NLD CEC nih lungwah khakha an rak pompiak hna lo. Kha tikah a donghnak cun ralkap nih aana ting tiang a rak chuahnak a si. I hi bantuk a si caah hin atu zong ah hin zoh u law ramchung zong ah zeitin lai hi aana ting kong hi respond kan tuah lan ti tikah hin khi an i laklawh viar ngai. Cu hlan 88 bantuk lio i mipi zapi thawh i ti kha an herh ngai nak kha hong chuak a si. Le atu i aana an an statement hoi hlan cem i an chuahmi kan zoh si ahcun khi 2008 constitution kha kan hman i aana kan tingmi si. Khan ti tikah 2008 constitution ah hin poma 70 73 hrawng si rua ka ti hi hin khi tamara khi rian a ṭuan khawh lo ahcun duh duh tamara ṭi nih khin a lulu tamara rian kha a ṭuan la timi kha rak um. Kha tikah atu hi tamara kha an tlaih tikah a ṭuan kho ti lo tiin duh tamara kha khi yazi tamara tiin an tuah i cuticun an kalmi pawl zong si. Tikah yazi duh tamara khan an kal i khan kalung an auh colh. Kalung an auh i cuticun vei ka duhtiah yazi tamara nih cun ana an kan pek ti khan phung ṭhiamṭhiam poma 417 18 lak khan atu hi anan ting lak si. Le ramdang ahcun ka dang ahcun anan ting tikah phoihsi phung an hrawh a thar in tuah ti kha a rak si tawn. Asinain 2000 i constitution kan zoh ahcun amah 2000 constitution hrim ah hi bantuk aana tingnak hi a rak um caah khan hrawh hau lo. Hrawh hau lo in atu hi 2000 constitution hi a nung cuahmah ko timi kha van si. E khaka zawn nih an statement ah khan a biapimi cu pathum um kan ti khawh. Pakhatnak ah cun zeiruang hlah aana kan ting timi le aana ting khawh in zeidah kan tuah lai timi kha pakhatnak. Pahnihnak ah cun atu i kan ton cuahmahmi COVID kong. Palinak ah cun ramdaihnak kong kha zeitin hlah kan tuah lai timi kha pathum kha a bik in an van highlight mi cu si. E pakhatnak ah cun an chimmi an ai kalh a lo nain nain ṭha tein khi plan an neih ciami thil pakhat um. Cu zei hla si ti cun atu i 2020 election result pawl vialte kha a thar in kan zoh ṭhan lai an ti. Asinain a dongh rawnnak khan kum khat a dih hnu ah a Cheney a ṭing tikah election kan tuah ṭhan lai ti si. Le cucaah cun hi atutan ni 2020 election hi kan pom lo an ti nak kha a si ṭung. Zeiruang hlah an si se hnga ti kha van si. Le atu i ka theih ning a si si cun atu MP pawl vialte hi anmah control nak tak am ko rih. Cucaah cun phoihsi pung a chekhang upri an election dih hnu in ni 90 hluttaw au lai. Cu ahcun Hluttaw kusale pawl kha khi ot lakter in cu hnu lawng cun Hluttaw kusale puitling an si. Le atu umtu ning ahcun February ni 7 tiang hret hna lai. I ni 90 tling lai. Hluttaw aa kho lai lo. Cucaah cun a lulu in hi Hluttaw hi a piatpia tiin a ti te lai. Khakhan a piatpia tikah Hluttaw kusale si ti lo. Kha te khan a thar in tuah hau timi kha hong chuak te lai. Kan tu duhmi a si. Cun NCA kong han pehtlai hin atu hi kan buai ngaingai. Zeiruang ti si cun hi NCA hi cozah le ralkap le kanmah EAO pawl tiin hi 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 kan tuahmi si. Kha tikah hi cozah hi EAO le nih kan pom hna lai maw timi kha kanmah le kan dirhmun ahcun atu hi big question taktak cu hong chuahnak cu hong si. Le kha tikah hi kum khat chung anmah kum khat chung ah hin kan tuah lai maw tuah lo timi zong kha atu kan i ceih cuahmah lio si. Khattelei kam ah kan nih nih cun si cu zei a zei bantuk khi a va si zong ah cu tikah nak ahcun khi khattelei kam ah Ngingchain Longan sin hi cu khi hrawh ding tiang khi cu thil ṭha hnga maw timi kan ruat lio. Asinain hi ralkap cozah he cozah kha khi khatlei kam ah thil si lo ngai. Cucaah cun kahdaihnak vial tiang lawng hi si rih selaw atu caan lio ahhin cun naingai sunu puai pawl kha cu suspend tuah rih. Cu zong cu cu dirhmun cu kan phan kho tiah mah zong nih kan hmun ahcun hi hmu cu kan pom kho lo kan ka kot bak. Cucaah cun a rianrannak in atu a tlaihmi hna minung vialte khi a tawinak in kan dirhmun si te lai tiah ka ruah. Cu tikah khatlei kam ah ramdaihnak kong he pehtlai cun atu kan chim lengmang mi hi ralkap cozah hin zeitluk tiang hla kan tuah lai ti hi a chim har ngaingai. I anmah zong nih an ṭial an statement zoh law NCA cu nai zei si khi zeidah si kan i fiang cio rih lo. Cun hngah hau rih dingmi khi a um tiah khin kan ruah. I cucu cu Ngingchian kong he pehtlai cu si la. Cun hi atu ralkap cozah kong he pehtlai International ah hong um komi cu number one thaizing kitu hin Security Council cu an ṭhu colh lai. Kawlram agenda cu a lut lai. Asinain Security Council i thlak ding ngai ngai tiang hin cun khi Cucaah cun a bik in thil an tuah dingmi cu economic sanction, arm embargo, a bik in sipuai peihsuk hmuh, le yong hmuh peihsuk tiang hi tuah cem a si tiah ruahnak kan nei. Hi khatte kam ah hi ralkap chungah cun hi ralkap cozah a si chungah cun a bik in kannih kei ka hmuhmi ahcun atu lio COVID ruang i thil hong cang Cu hlan ah cun a tlawm bik kum kai zan si. Atu cu 7 tiang lawng a kai cang. Kum vui zong a tla rih lai. Le cu tikah hi hi reconstruction kan ti le COVID a security sok nih zeitin kan um ko. Hi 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 kong ah hin a bik in ramdang lei bawmhnak le ramdang lei ṭanpinak in hi Cu si tikah a rauh hlan ah hin mipi hi mi khi kan sipuazi dirhmun khi thlachiat tuk khin mu khi thil pakhat a hung chuak kho rih. Cun atu i kan theih ning a si hoih a si si ahcun atu i Hluttaw Kusale pawl vialte hi Tamra le Naingandaw Ṭampin khan nih an hna tlakmi kan hna tla ve te min thu ti lai ti si. Zeidah an hna tlak ti um lo.